Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin movie fans ho ngaisang request dungjuiyin Kylian Mbappe chungchang hi ana seiu hite. Hiche France footballer minthang chapang chakhet pa hi alim le amel chule atalent abol theina hi ninja taltal tah kilouvin ahi. Mbappe hin aneo lai chun C Ronaldo hi footballer lah dinga angaisang pen loi chu ana hin, bang alim akitah dimset in ahi. Ahinla khonunga football peh a hung minthang phat hin Messi ho toh hin hung kichem khom kit uvin ahile, ama hin Messi le Ronaldo hi koi angaisang jo ham ti hiche video a nahet diu ahi. Kylian Mbappe hi leiset chunga football peh lah mi kidang khat chu ahi. Ama hin kum 19 ham alhin hin World Cup a hung kichem pan tan, hitichun goal li jong chu aga khum kit in ahi. Abol tham dan, carry ball dan, a speed ahoi jeh chun chapang cha hi vang chun tutu hin PSG a hin akichem in, chuna chung chun a chun France national team a jong akichem in ahi. Tutu a hin ama hi football peh chapang ho lah dinga leiset chunga aman tam pen chu ahitan, athem pen jong ahitan ahi. Ahiti bol hoi peh le tutu a leiset chunga ball peh them pen a inei u Messi le Ronaldo sanga hi agoal khum jong hung tam jo ding, ahin bol thei jo ding, hung mi jo ding ahi. Mbappe hi 1998 kum chun France, Paris a hin ana peng in ahi. Ama hi avangphat dan chu inkote jong chu sports langa thanom cheh mi ana hi jeh u chun, ama dingin career chu semna thei chance ho ahilheh in ahi. Chuna chung chun a chun apa hi football coach ahi jeh chun achapa hi aneo a pat in phatah in ahin lah in, ball hoitah in apehsah in, anu jong chu handball langa kichem mi ahi kit jeh chun achapa chu football lang kiti le chun thipi got lou dan u ahi. Chuna chung chun a chun a u akivahpa jong chu ball peh them tah ahi kit e. Aneo lai chun Cristiano Ronaldo tobang hi ahi nom in adei behseh in, chuche chun ama lim ho bang jousen akitah in, ahung let teng le, kei jong kahung let teng le ama tobang kahung hi ding tin asei jin, agel gel jing e. Mbappe sei dungjui chun, hinkhoa hi lolhing in ati le rule themkhat nanei ngai e. Number 1 a chu role model khat nei in, vetjui thei khat, vetton thei khat nei in lang, ama nung chu jui in lang, abol bang chun nang jong kiha bol in, chuti le nalolhing ding ti ahi. Hiti chun ama jong a football career sem hoi patna ding chun apa football club Bondy a chun hung kichem pan tan ahi. Hichea chun ama jong pontho tah le gunchu tah in apang in, a speed dan, a power le control dan chu athep lheh jeng in, apa seiphat le aloi ho seiphat chu achang in ahi. Hiti chun France a dinga football chapang kichem lah a them pen loi khat ahi jeh chun promotion ahi mu tan a football career a. Hiti chun Monaco club a chun ahung kichem kit tai. Hiche Monaco club a akichep pat ni chu 2015 kum chu ahin, hichea chun ama hi kum 16 bep ahi nalai. Hichea jong chun ama chu achapang pen ahi kit in, chuna chung chun a chun goal khum masa pen, achapang pen jong chu ahi kit tai. Hitia chapang cha hi vanga bol hoi lheh jeng chun aminthang lheh tan a, coach ho, manager ho seiphat chu achang kit tan ahile amin chu kithang jeng in. Hichea kon chun PSG te chun choh dingin ahin gol tauvin. Hiti chun chapang cha 21, under 21 player lah dinga aman tam pen chu hung hi tan ahi. Hiti chun Mbappe chu 2018 kum chun PSG te in a club vah dingin 180 million a ana kichoh tauvin, PSG a hung kichem pan tai. Rule number 2 na chun learn to adapt. Adapt bol dan, environment, mi toh kipol dan, kihoupi dan them in, muh boi a nun um hih in atina ahi. Chule rule number 3 na chun stay true to yourself tina ahi. Nang chu nangin um in lang, mi umchan chu copy hih in, chuti le nalolhing pen ding ahi tina ahi. Mbappe chun a football peh chu angaisang behseh na, achapang hinkho, kinopsa, ju le sa gadon, loi ho toh vale le te chu adalhah ahitai. Kum 19 a World Cup kichem thei kiti chu mi kiha bol mong mong tina ahi. Nang kum 19 a nalhin a chu ipi nana bol am ti comment section a hin pin. Kei vang chu kum 19 kalhin lai chun marble ho kana kap nalai in, bong le loi ho kana ching ji nalai e, sopite. Rule number 4, make sacrifices. Nabol natohna chun kipehdoh jeng in, napumpin kipehdoh in tina ahi. Ama hi aneo lai a football langa nasatah a abolna jousen akipehdoh jeh chun Russia World Cup 2018 kum chun ana kichem tan. Chea chun World Cup a chapang pen na chungchon a chun final a goal khum chapang pen Pele bantah a chu ahung hitan ahi. Pele chu 1958 kum a chu final a goal khat ana khum in ama bantah a chu Mbappe hi ahung hitai. Rule number 5 na a chun enjoy it. Nabol natoh chu thanop pin, lunglut tah in bol in lang, kipah tah in bol in, thase dehduh in bol in, chuti lou le nalolhing lou ding ahi tina ahi. Ama jong thanom tah a ana bol jeh chun abol pehna a, leiset chunga football peh lah a ngaisang pen Cristiano Ronaldo toh jong chun World Cup ana peh khom lhon tai. Ahile khonung hin Messi le Neymar ho toh hung kichem khom kit tan ahile, chuphat chun fans ho chun, leiset chunga hi Messi le Ronaldo hi koi na ngaisang jo ham tin adong tauvin ahi. Chuphat chun ama jong adonbut in Messi le Ronaldo hi khat jojo ka team a kakilhen ding hile, kei jong hi katou ding, amani kichep joh chu nung mong sel a kavet ding ahi tin asei tan ahi. Hichu ahile amani angaisangna kibang tai ti avetsah in ahi. Messi jong chu asei phalheh tan ahile, chua kon chun ama jong angaisang loi khat chu ahitai tin asei in ahi. Rule number 6, always get better. Ka thilbol hi aphatchomna langa ka mano ding tin, phatchomna ding gel tei in. Rule number 7, believe, tahsan in. Nabol natoh chu lolhing ding ahi, ka minthan ding ahi, ka lolhing ding, ka pachan ding ahi tin tahsan jing in tin asei in ahi. Kei jong ka lolhin ding a kitahsan in, hiti chun ka limit kaval in kahin no tan ahile, tun ka lolhing tai tin asei in ahi. Rule number 8, aim higher. Natupna chu sansah jing cheh cheh in. Mun khat a chu kingah den sah in, khat na jo le khat ban chu tup be kit in. Lolhing nge, minthang nge nati le, tina ahi. Rule number 9, question yourself. Nang le nang thudoh kidong jing in lang, kabol katoh hi pha hinam, chi dih hinam, chi khel hitam ti chu Pathen dong in lang. Pathen kidong tuh jing in lang, chi jing in, chutile nalolhinna dinga chu lampi kisem jang jing ding ahi tin asei tan ahi. Rule number 10 a chun naloi nagol kithopi jing in, mi paipeh a nahet le nang paipeh a kiheng ding ahi ti atahsan in, Mbappe in chuche chun aloi agol ho jong kithopi jing a, ball pehna jong, chuche chun ama jong chu min akile thopi tan, alolhing jing tan ahi. Ama dinga achaina pen rule khat chu ahile, do your best, nabol natoh chu ahoi pen na dingin, hoitah in bol jing in ti ahi. Nunglam malam thu ha gel louvin, tua nabol pen chu focus in lang, alolhin teitei na dingin bol le chun, nalolhing jing ding ahi tin, mi jouse advice ahin bol tan, chun achung chuna chun ball khangthah kichem, hung khanglen ho jong hiti chun advice abolpeh tan ahi. Tua hi ball peh them hiche chapang pa hin Messi, Ronaldo ho ngaisang ahin, hinla phat khat teng le vang mi jousen ama hi Messi le Ronaldo sanga ngaisang ding, eimite lah jong fans tamtah hung um ding ahitai. Tua jong mi 10 val um ahitai. Hello loite ho, tunia Mbappe chanchin iseinau chu chan chu hin tin, achaina geiya nahin vet jing na chunga seijou lou kipa thu kiphong e. Damsel tan, mangpha.